Kumanwa na kũneenany'a kwingĩ katĩ wa atongoi na ene nthĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wa kaunti ya Masaku, yu mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwenda seneta wa Masaku Mwandu Agnes Kavindu evathane na kũtetea kana kũvitha mawonzu ma silikalĩ ya kaunti ya Masaku, na mũno kũkonĩa mĩtũmĩle mĩthũku ya ilovia. Mule aineenea Tala nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũnenga ala me mamutha me mwanya mĩio ya kũmatetheesya kũtembea na ĩngĩ kũvingũa ovisi wa Kivu, aelesya kana no nginya atongoi mathũkũme na umĩlu na kũlilikana watho woo kwĩ mwene nthĩ, ayenda silikalĩ ya kaunti ya Masaku yumĩle kwa mĩtũkĩ kũelesya monyungunyĩsyo kũkonĩa livoti ya mwĩki mũnene wa masavu ĩla atongoi ma kaunti ĩno ya Masaku maendee ũleana nayo, maiweta kana nĩ ya ũtongoi mũvĩtu. Boniface. Mũyumbe Stephen Mutinda Mule weta kana nĩvatonyeka seneta wa kaunti ya Masaku akethĩwa aivalũka nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake na kũvitha mawonzu kana mavalũku ala maumĩlĩte silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku kũkonĩa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ, na mũno mũno mĩtũmĩle ya ilovia, maũndũ ala maendee na ũneenanĩw'a mavindanĩ aya. Senator, maneno ya kufunikia moto na blanketi ya nylon itamchoma. Kwa sababu hata leo asubuhi nimeangalia ile ripoti iliyokuwa naongea juu yake. Report ya Auditor General. It is dated 2023, 2024 report. Ni ukweli ama si ukweli? Kutuambia pesa ile inaulizwa ni Auditor General ni ya serikali iliyopita, sisi si wapumbavu. Yu amenda atongoi onthe kwĩthĩwa na ũĩkĩĩku nthĩnĩ wa kĩla manengetwe kũtethya mwene nthĩ nthĩnĩ wa mĩlati kĩvathũkany'o. Vai weta kana silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩyaĩlĩte kumĩla na kũelesya monyungunyĩsyo ĩũlũ wa mĩtũmĩle ya ilovia kumana na livoti ĩla ĩnanenganiwe nĩ mwĩki mũnene wa masavu va Kenya. I mean, I'm very clear in my mind. Let every elected leader be accountable of resources given to him or her for the public. Na tunataka kuona serikali ya county ya Machakos ikieleza mwananchi wa Machakos milioni 500 ilitumika namna gani, vile Auditor General anauliza. O ĩngĩ, vaa yenda atongoi onthe ala asakũe na ala mate asakũe kũnengwe ndaĩa na mwanya wa kwĩyelesya na kũthũkũma mwene nthĩ, kũweta mathĩna ala maumĩlaa vate kũvinyĩĩwa kana kũsukumĩwa ũtee. Mimi wacha niseme, hawa MCAs they are under siege. Wakiongea tu kidogo, wewe unapiga gavana, wanakuja kwa ward yako, wanataka kuku. I will tell you, Kataka, Mambo, Zora, mkae ngumu vile mimi nakaa. Any elected leader, be it an MCA, be it who, apewe heshima zake ili kazi itendeke. Kumana na ũtongoi wĩna makana, amenda ĩngĩ atongoi kũlilikana wĩa wa ũla manengetwe kũthũkũma mwene nthĩ na kũeka kũlĩanĩlya mavĩtyo kĩla ĩvinda, ainengane ngelekany'o na ovisi wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kangundo na kĩla kya Matũngũlũ. Lakini usibebe uchafu wa mtu. Kwa hivyo, the county government of Machakos, without fear or favor, please come out clean on what Auditor General is asking. And that's my position. Na tukiongea, mnatuweka kwa mitandao, huu sijui nini. Mnaweza weka mwenda, tuike, mtuike ndaoni. Maneno ya kuambiwa soko ya Tala inafagiliwa Wednesday na Monday, lazima iishe. Soko ya Tala ifagiliwe kila siku, iwe safi, wananchi wakae kwa soko safi. Na tunajua kuna municipality, si ndio, Kataka? Ile timu ya municipality inakaa Kangundo, tutawamulika kwa sababu you have neglected your duty as the municipality of Tala Kangundo on your job. Kwa hivyo kila mtu atabeba msalaba wake hapa. Na jana iliahidi kwa kanisa, I will call a spade a spade, iwe nyeusi, iwe nyeupe, iwe nyekundu, imbe ye ndune thahabu, nitaita. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Sijui maisha ingine.